Halleluiah. Vekpi in tu kik ni ei guai. Lungdam mahmah ei. In tuni in ah i zak thute late manpha in ah zong zak nop ka sa a, thangahhuai zong thangahhuai sa mahmah ing. A diakdiak in ah Delhi a gospel paite tung pan i zak thute tha ngah mahmah pha deuh ing. Bang hang hiam cih leh i teci pannate, i hihna khempeuh pen i pawlpi thungetna hi in ah, amau vanzat dan ah a va pai bek hi a, ei teng khempeuh a pauan hi in ah, tua lai-ah lawhcinna Topa'n hong pia in i pawlpi bup i lawhcinna hi ngeingei ding hi cih i thungetna hi. Halleluiah. Hi in ah, denin thu nong ngetsak mah bangin kei le Sia Thang Bawi zong tu in ah Mali ah maikal Tuesday ni, a de ni 6 ni kei zong va pai in ah Sia Thang Bawi tawh kal khat sung kithuah kha man ding. Hi in ah, aman hih lai-ah pate ni hong lap kik ding. Hi in kei pen hua lai-ah pate ni ahi zongin ah kei June kha 25 ni kal tawpna phial ci mai ni in ah dong Mali ah om in ah, tua panin ah dam le 27 ni hih lam zuan hong ciah kik sawm ka hih manin tua zong Sia Tuang Phu in gen mah bangin ah i pawlpi activity tuamtuamte khat zong kipelh lo ding hi cih tua gen nuam hi hang. Bang hiam cih leh siate khat le nih om lo in ah, om lo dei tam maw, bang dei tam maw cih peuhmah lunghimawh nading om lo. Siate in ah a om lo peuhpeuh i mun ah tavuan la in mapangin i sep ngei khempeuh khat zong sit lo a kisem ding ahih manin ah, tua lai-ah a om ding siate zong, siate in ah ka muan mahmah, i pawlpi i muan mahmah i siate ahih manin ah, thanem nading, hih loh nading khat zong om lo ding ah i vekpi in ah kalsuan khawm in a ngeina bangin ah hih ding hi hang cih tua hong gen beh nuam ing. Tuni pen kei hampha kisa pha deuh hing. A diakdiak in tuni pen kei hun ding hi lo a, ahi zongin ah a khu vingveng a, so vingveng a hong ciah Sia Khai i hun ding hi in ah, amah in ah bang le bang le ken teci hong pang nuam zaw ing a cih manin ah kei hong ding ka hi a, amah in hong zang suak vet le zong ka ut hi, ahi zongin ah tawl lua gim lua ka hih manin ah bang le bang le teci hong pang ning, nang hong ding in hong cih manin ah tuni in kei hong ding thei ka hi a, Topa in ah Sia Khai zongin ah khualzinte zong Topa in tawldamna thahatna hong piaksak ngiat ta hen. Khai le guai, i hun zong nai 3 le minit 48 hi in ah, i hun pen dina i zaksa mah bangin ah gilkialna a paipi launa om nawn lo hi photphot maw. Tua ahih manin ah khan zong ne ni, taksa zong ne ni, lau kei ni, lunghimawh luat nading om lo hi. Topa i zia bang tawh kalsuan ding. Tuni pen i kigin khol lohpi in ah i hunte a ban takah a pai diamdiam, a pai diamdiam ahih mah bangin ah hih ciang Topa in thupha hong pia manin ah lungdam cih a masa in gen nuam ing ei. Khai le mediate ready le tuni i Lai Siangtho sim ding simkhawm leng ut hang ei. Hi in ah tuni Lai Siangtho sim nading Korin nihna lian 5 neu 17 le Kolose lian 2 neu 14na i vekin i muh le guai simkhawm ngeingai ni maw. Khat, nih, thum. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mithak suak a, a milui ngeina bei-in a mithak ngeina a nei ta ahi hi. Kolose 2:14. Eite adingin a hoih lo i mawhna a kiciaptehna khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi. I simkhiat Topa kammal ei ading Topa in thupha hong suaksak ta hen. Tuni in ah i gen nop thulu in bang hiam cih leh Jesu Khrist hangin i ngah hamphatna. Jesu in nang ading kei adingin ah bang hamphatna hong pia? Ahih kei leh Jesu hangin nang le kei in bang hamphatna va nei kha, va ngah kha i hi hiam cih tua a tomkim cingtakin kikum leng ut hi hang. Bang hang hiam cih leh Jesu pen si in ah amah a ni thum ni-in thokik cih pen a tangpi thu ah i neu a kipanin ah Lai Siangtho simna zongin ah sermon ah a kigengen hi lel hi. I neu a kigen thute pen a pongman dan a kigen dan in ah tuni in ah ngaihsun lo zaw in ka zakzak ngeina mah hi lel e. Tua teng a Lai Siangtho hong sim tak ciang hong gen ding zong ka bilkha om khin lel e, hong gen ding teng tel khin lel ing ei, ci-in i ngaihsun phial zongin ah hih pen a tawntungah a thaksuak ding, a tawntungah a nosuah ding i sungah a kisam kammal ahih manin tua hong nosuak semsem leh nang le kei ading nuntakna a thak, a thak, a thak ahih manin ah tuni in ah Jesu i hong sepsak a thaman bang hi mawk a, Bang hang amah singlamteh tung si a, bang hang leitung pai sese hi tam maw? Bang hangin ah kei a ding hamphatna hong puak ahih kei leh bang hangin amah hong si cih a hamphatna pen tuni in ah tomcim kimcim takin gen nuam hi hang. Hih laitak ah i et tak ciangin ah, tua ahih manin mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina bei-in mi thak ngeina a nei ta ahi hi. Hih laitak ah mi lui le mi thak themkhat gen nuam hi hang. Mi lui le mi thak i cih tak ciangin ah, Jesu Gumpa Tanpa i san ma-in ah mi lui i hih laitakin bangteng om thei hiam cih leh, mi lui ah pen bangteng a le guai theihsa, huatna, enna, muhdahna, hazatna, thangpaihna, tampi tak mi lui nuntakna sungah a hoih lo, Jesu tawh a kipawl thei lo ding thu tampi tak om ahi ve. Jesu in zong a deih loh, Jesu in zong tua teng mahmah tawh nungta le uh cin Pa mai mu kei ni uh teh ci-a tua hang tawh leitungah hong kumna i mi lui hihna, mawhna khialhna teng khempeuh, Jesu i deih loh thangtatna kipatna khempeuh pen mi lui nuntakna kici. Tua teng khempeuh pen Jesu tua tang ding hong pai in ah, tua teng khempeuh singlamteh tungah amah in ah hong thuaksak in ah, tuni-a i zat hih nekkhawmte i nek theih nading pen ama hong kipiakkhiatna tua hang tawh mi lui nuntakna khempeuh Jesu in hong thahsak nadingin ah amah hong kipiakhia na hi hi. Tua hong kipiakkhiatna pen tuni in ah ei tengin ah bang hamphatna tua hangin ngah kha i hi hiam cih lungngai khawm ding hi hang. Jesu si in thokik cih ciang tangthu thei a i theih pen tua pen tangthu hi lel mah hi. Ahi zongin ah si in thokik i cih khit tak ciangin ah a sihna panin ah a hingpa in bangteng nang le kei a ding hong pia mawk a, bangteng sem a, ama hong piak in ah bang hi mawk ding ahi hiam, bang hamphatna om mawk ahi hiam cih pen tuni in ah mi thak i hihna pen khatvei kithak phawksak nuam hi hang. Halleluiah. Hih laitakah i mi lui ngeina teng bei in ah mi thak ngeina a nei ta i cih tak ciangin ah mi thak hihna sungah nang pen hehpihna tawh a zom hong paisak le uh cin. Hih laitakah Jesu Khrist hangin ah singlamteh tungah hong sihna, hong thuakna hangin ah ei i nuntakna sungah i ngah hamphatna bang hiam cih leh, hih laitakah Efesa lian 2 neu 19 sungah Jesu in ah ei a dingah hong piak i hamphatna pen bang hiam cih leh vantung gam mi hong suaksak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Ei pen Pasian vantungah a gam mi dingah hong ciapteh loh mi lui nuntakna i nuntak lai-in ah amah tawh kipawl thei lo ding, i nuntakna sungah muhdahna, enna, hazatna kipan mawhna tawh a dim eite pen i nuntakna vantung gam luah theih nading lampi om vet lo. Vantung gam nangawn tung zo lo ding. Ahi zongin ah Jesu in singlamteh tungah hong sepsakna a thaman Efesa sungah bang ci, ei vantung gam mi i suah theih nading hong bawlsak nei mawk hi. Halleluiah. Tuni in ah nang le kei pen vantung gam mi i suah theihna pen na hanciamna hi lo. Gentehna in ah thu ngen zo mai nge, la siam mai nge, piakkhiatna hat mai nge, ka hihna khempeuh ah citak mai nge, tuate tawh vantung gam tung ding hi lehang ei sang a citak zaw le a thupi zaw mi tampi tak om. Hauhna peuh, minthanna khat peuh, melhoihna khat peuh tawh Pasian maipha a ngah ding leng ei sangin a ngah zaw ding mi tam mahmah hi. Leitungah eite khawng Pasian hong phawk tham ding peuhmah lo hi hang. Leitungah hoih lua tam lua, a hau lua tam lua, a pil lua tam lua, a piakhia zo lua tam lua hi. Gentehna in ah Topa Jesu mahmah leitung vak lai in ah bang ci, mihaute i piakkhiatna pen nasia lua, sakol leng tawh kinawn ziahziah in piakkhiatna pia ziahziah lel ahi ve. Piakkhiatna mite a ne a lam tawh tungtawn pia ziahziah. Ahi zongin ah Jesu in bang ci, tua piakkhiatna i tak ciangin ah tuate piak pen tam pen ci peuhmah lo. Meigong nu khat i a piak pen, piasan tang pen bang ci, tam pen a sim. A neih khempeuh pia ahih ciangin a lungtang pen pia mawk ahih ciangin, mihau miliante in Jesu i maipha zong dingin pia ding hi leh ei sang pia zo zaw ding hi. Ahi zong tuni in ah nang i ginat lohpi mah, na siam lohpi, na hoih lohpi mah ama kiang kisik kik a i va zot tak ciangin ah eite i hamphatna pen vantung gam mi hong suaksak Topa in. Halleluiah. Vantung gam mi i suah theihna pen tua Jesu hang hi. Roma lian 8, 16, 17 bang ci, ei pen bang hong kipia ci a le guai, gam luahza hong pia. Halleluiah. Gam luahza i cih tak ciangin ah tuni in ah gam luahza pen hamphatna tampi tak om ahi ve. Gentehna in Zomite pan ngaihsun le uh cin, sanggam pasalte sung pan a u penpen gam luahza a kipiak pen Ei ngaihsutna inn le lo kipia ziau dana en ngaihsun e. Khamtung lam bang le inn nei zo lo ding cianga i u a ding inn a luah liuliau a, a inn nei ding dan en tuat mawkmawk e. A hiang tua sa thupi zaw bang hiam cih thuneihna ahi ve. Halleluiah. I u tungah i pa i pute hun lai pek pan thuneihna kipia. Innpi za thuneihna kipia ahi ve. Gentehna in ah Esau le Jacob te i kituhtuh gam luahza i cih zong pen a dang hi lo in ah hauhna liatna ci leng Esau bang na hau lo mahmah lele. A nau i ngah ding, a nau i a puak letsong tampi tak san kul sa nawn lo aman amah hau lua kicing lua. Leitung thupha tan hi peuhmah lo a hiang a pa i piak authority power khat pen aman tan mawk ahi ve. Tua pen gamluah i cihna sungah tuni in ah Pasian in ah Jesu tawh a luahkhawm ding, a ukkhawm ding authority thuneihna hong pia na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua thuneihna pen i hamphatna gamluahza hong kipiakna hi na hi mawk ahi ve. Tuni in tua gamluahza pen i tankhak loh nading, tua gamluahza i ngah ding gamluahza pen i ngah loh khak ding tuni in ah ngaihsun ding hi hang sanggamte. Halleluiah. Jesu hong sepsak thaman, Jesu hong piak thupha pen tuni in ah nang le kei Jesu in singlamteh tungah tuni in ah ei a ding hong sepsak pen bang ci? Vantung gam mi hong suaksak. America i tun phiauphau te hangin ah America citizenship pen ngah thei. A hiang na ngah thei hangin ah America te a neih theih power kumpi zum dangah tut theih nading pen tua hamphatna i a deih lai bel guai. Halleluiah. America ciang tengin gam mi suak ci ciangin ut lo e. I utna koi lai? America thuneihna sang penpen kumpi inn dongah Topan hong lamto a zaneihna power i ngah ding dong ciang pen tuni in i lungtup suaksak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Vantung gam ciang bek tung lo ding. Vantung gamah Jesu i a neih thuneihna tawh a kibanga power a nei thei ding a Topan eite pen a tapa tawh gamluahza hong piakhawm na hi mawk hi. Halleluiah. Jesu i ngah ding gamluahza eite tawh Pasian in ah gamluahza hong pia ahih manin tuni in ah tua hamphatna pen tuni in ah khahsuah lo ding hi hang cih tua gen nuam hi hang. A masa khatna bang gen nuam ka hiam cih leh vantung gam mi kisuak i cih tak ciangin ah Efesa lian 2 neu 19 bang ci hiam cih leh, tua ahih ciangin no Gentile mite pen a pualam mi gamdang mite na hi nawn kei uh a, Pasian mite tawh minam khat hi ta in Pasian innkuan sung mite na hi ta uh hi. Halleluiah. Gamluahza, gam mi suahna i cih tak ciangin ah gamdang mi in kong sim nawn kei ding a, no pen midangte kong ci nawn kei ding uh a, a diakdiakin ka mite, vantung mite kong ci ta ding hi, Topan hong ci mawk ahi ve guai. Halleluiah. Tua pen gam mi suahna hi. Pasian in ah ka mite hi uh teh, ka innkuan sung mite hi teh, keima innkuan sungah zing vaihawm ding hi uh teh hong cihna pen gam mi suahna hi. Peter masa lian 2 neu 10 ah bang ci hiam cih leh, nidangin Pasian mi na hih loh uh hangin tu-in ama mi na hi uh a, nidangin Pasian hehpihna na theih loh uh hangin tu-in ama hehpihna a ngah na hi uh hi. Innkuan sungah gam mi suah tak ciang gentehna in tun America gam mi suak hi ve. America gam mi na suah tak ciangin nang pen na vak phiauphiau tak cianga o bem hi teh cia hong kipheng mat thei nawn lo dita. Suak taktaka nang zing vaihawm thei ta, vo khe thei ta, nang thuneihna tawh pai liauliau thei ta na hi ve. Tua pen America gamah i tenna i manphatna na hi mawk ahi ve. Tua mah bang Pasian bang ci, vantung gam i tak ciang note pen na gam uh hi, ka innkuan mi hi uh teh, note pen suak taktaka Topa mai-ah Pasian maipha, Pasian phat dingin ah no gam no lei hong tung ta hi uh teh, nidangin minam dang, nidangin ka mi kong cih lohna tu-in ah ka mi hong ci ta ing, hong ci ahi ve. Halleluiah. Vantung gam mi hi ta uh teh, vantungah na hamphatna uh kong piak hamphatna pen note na ngah ta hi uh teh ci. A zomah en ni a guai. Gamluahza kingah. A thu nihna, vantung gam mi cih ciang hi lo-in ah gamluahza hong kipia. Dena ka gen mah bang gamluah i cih tak ciangin ah thuneihna kipia hi-in ah, innkuan sungah, beh sung phung sungah, u sung nau sungah thu vaihawm ding a om tak ciangin ah upite in zing vaihawm ahi ve. Bang hang hiam cih leh i pa in ah, i pu in ah gamluahza a piak tak ciangin ah tua thuneihna pen ama voice ngak ding cihna ahi ve. I upite zingvai a hawm khat peuhpeuh pen naute in pumnial khuan gawp om sam lo. ama cih bangbang a gamtat liailiai ding a thuneihna ama tung kikoih. Tua ahih manin laitak ah van gam luahza hong kipiakna, Roma lian 8, 16, 17 bang ci hiam cih leh, eite Pasian tate i hihna thu eima lungsim bekin a gen hi loin Pasian Kha Siangtho in zong hong genpih hi. Eite pen ama ta i hih manin mite adingin a koih thuphate i ngah banah Khrist adingin a kikoihte zong i ngah khawm lai ding hi. Bang hang hiam cih leh Khrist in a thuak mah bangin i thuak nak leh amah minthan mah bangin ei zong i minthang ding hi. Halleluiah. Topa khutbetna pia dih ni guai. Jesu a minthan mah bangin ah ei zong vantungah gam luahza ngah manin ah i minthang ding hi. Halleluiah. Tuni-in na minthan nop leh vantungah gam luahza Topa kiangah kila thei ahi ve. Bangci lak ding guai van, tua gam luahza koici lak ding? Upna tawh lak ding ziau lel ei. Um kiukiau ding. Na up nak leh vantung gam mi suah bek tham lo-in ah gam luahza hong kipia pah hi mawk ahi ve. Halleluiah. A hamsa lua hi a guai a lak dan. Na hamsat loh lua. Bang hang hiam cih leh na upna pen Topa in manpha in hong sansak hi ci. Topa in i upna pen a gina in hong sansak hi ci. Thupi in hong sansak hi ci. Tua ahih manin ah hih laitakah nang i upna ciang pen Topa in gam mi suahna hong simsak, gam luahza hong piak manin ah tuni-in i upna le i nuntakna sungah Pasian maipha ngah i cihte, vantung gam mi suak i cihte pen a um mite manin ah i upna pen tuni-in sit ding hi hang. Nang bang ciang um a, gupna ngah nading upna na nei, ahih kei leh lawp ciang lel maw, ahih kei leh biakinn a tung ciang lel maw, ahih kei leh Topa min phatphat lel ding tua ciang maw, na upna pen bang hiam cih tuni-in ah i upna lungngai kikkik ding hi hang. Jesu in hong piak tua gam luahza, tua vantung mi hihna le tua Pasian hong piak amah tawh luahkhopna, minthanna ka ngah theih nadingin kei ka upna in ah vantung gam hong tun takpi ding hiam? Ka nu ka pa kikhawm lel a, tua khua kikhawm ing. Ka lawm ka gual biakinn a pai lel a, tua pai hing. Ka lawmte in la sa ahih manin ah a sa hing. Aw, Sunday school kikai manin ah a kah hing. A tua dan, tua dan, tua dan manin ah ko a tua ci hing. Cihte hi lo zaw in tuni-in ah, aw, kei mahmah in Pasian hong khap gam, Pasian hong ciam gam, vantung gamah, gam nuam, gam hoih, gam minthangah Topa in kei pen ama gam mi hong suaksak a, amah in ah gam luahza hong piakna mun pen kei a dingin ah lai ngei, upna nei ngei i cih dingin ah Topa in malkim thupha hong pia ngiat ta hen. Na lak na up nak leh tua gamah, tua gam pen Topa in kuamah kantat lo hi. Nang na melsia lua, nang hoih kei lua teh nang tua ci leh Topa in ci lo hi. Halleluiah. Na up nak nak leh Topa in ah vantung mite bangin Topa in nang hong ciamteh a, nang pen a ta hong suaksak ngiatngiat hi. Halleluiah. Minam dang hi ci ei hong ci lo hi. Ahi zongin ah tuni-in ah ahi ciang lel tawh i gamtat khak leh Topa in bang ci? Ka sap mi tam a, ka teel mi tawm ding ci ahih manin ah hong sam miaimuai ding ahi zongin ah mopawi sim ding nungak a hai nga a pil ngate mah bangin tuni-in ah eite in zong i upna i tel kei khak leh tua mopawi sungah i kihel pong hangin ah a mopipa i dawn theih loh khak ding le mopawi sungah mopuan silh lo pa i bat khak ding tuni-in dah hi hang. I nuntakna sungah limtakin ngaihsun ding hi hang. Aw, kei zong tuuno mopawi tak ciangin a mopuan silhpa. Aw, kei Jesu hong pai kik tak ciangin ah tua laitakah a dawn ding mopuan a silh nungak a pil nga bangin ah ka kiging mah hiam? Jesu a mu dingin ah kei koi ciangah ka upna ka koih hiam? Jesu a mu dingin ah kei ka upna koi ciangah koih in ah Jesu a muak dingin ah kei om ta ing ci-in ah i ngaihsun a i kiging ta hiam? Tuni-in ah sanggamte, ei le ei kipuahpha ding hi hang. Midang in mi gen ciang tawh a tel hi kei ning, tun ei mahmah in ah thu ngenin Jesu a tel muhsuak ding hi hang. Halleluiah. Jesu na tel muh nak a, Jesu limtakin na muh nak leh tuni-in ah i nuntakna sungah ama gam luahza hong pia, vantung gam mi hong suaksak Topa ahih manin ah hih laitakah i Lai Siangtho simna Korin nihna a lian 5:17 sungah, tua ahih manin mi khempeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina bei-in mi thak ngeina a nei ta hi, a cih mah bangin Jesu tawh kipawl ding hi hang. I mi lui hihna hi Pasian hehna, Pasian thangpaihna khempeuh tuni-in nusia in ah Pasian it tanu tapa le mi thak suahna tawh Topa maipha zongin tua itna sungah kalsuan in, tua itna sungah nungta lehang eite pen kamciam tate hi in ah eite pen Jesu tawh a luahkhawm ding Topan hong teelte hi hi. Halleluiah. Tua bek tham lo Kolose sung bang ci hiam cih leh, eite adingin a hoih lo i mawhna khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi. Na hoih loh, na gitlohnate tunin Topan hong ciaptehsak lo a, na kisik kik ni ni, amah na zot ni nin Topa in ah singlamteh tungah a zawhsa ahih manin nang adingin kicing tawntung hi. Halleluiah. Kei adingin gupkhiatna kicing tawntung, nang adingin vantung gam awng mahmah, kei adingin vantung gam awng mahmah ahih manin tua lai a luah a tung dingin Topan mimal khat ciat hong hopih henla, i nuntakna sungah ama lampi mah tawn tiuteu ding, ama muang tiuteu ding, ama it tiuteu ding, ama adinga nungta a, amah a zuan tantan, amah a beel tantan tanu tapate a suak ding le i nuntakna sungah i milui hihna khempeuh paikhia in ah singlamteh tungah ama zawhna mithak hihna tuni-in ah a sangkim thei dingin ah i nuntakna sungah Topan hong hopih in, i hihna khempeuh ah Topan ama i awnem hong zasak in ah i kalsuanna khempeuh, kalkhat nuntakna, i hihna khempeuh ah Topa maipha a zong tantan a mithak ngeina a nei ding Topan mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei. Tuni-in ah praise and worship te hong kahto in ah i vekpi in dingto in ah phatna la sa in tua tawh tuni i hunte khak ding hi hang.